Za tsaratsika. Voafafa marigny vidéo igny e. Momba karaha ty zamokany. Za tsy zatra le mivoavoa. Azonao ndre? Za tsy zatra le mivoavoa. Za tia magnano raha calme tranquille. Za tsy zatra mivoavoa. Tsy de zatra zegny za. Fô andre ndraiky tsy mino. Andre monko ny mivolagna hoe fa resaka momba vidéo momba vidéo le tsy haiko na montage marigny na ino fô za atreto satria bôka andre fa tsy mino za. Tsy magnino aby zegny fa za tompom-batana. Za mbola tsara nagnano vidéo zegny hoe mibonginy tsy amy silipo. Za mbola tsara nagnano vidéo nagnano zegny lesy natongavako tambony tany ty. Ary vidéo natao publication hoe efa azo olo nagnano zegny tsy zigny mihitsy olo volaniko aminandre hoe fa vasambotro ny amin'ny rabe na tsy igny mihitsy fa olo nangala vidéo neo nomoaly. Tsy bôka nomoaly vidéo nalenjare igny nomoaly. Nalenjare sary nomoaly olo nangala zy n'appel mihitsy izy misupplier amy chef hoe azafady chef fa za mahay zaza igny magnitsy za mahay zaza igny de juste hoe sangisanginay roa nangalako le vidéo. Zegny nangalako le vidéo sangisanginay roa se za mifankahay amy zaza igny. De nivolagna amizay izy hoe na mifankahay aminazy tokony hoe manontany hoe mangala autorisation amin'olo araiky hoe bon are ihany za managna vidéo nare tamy tany karaha zegny na sary afaka publieko raha ty sakarakory. Tokony magnano raha magnano zegny fa izy tonga dia ia tsy le tamy moto teo ia le tamy moto igny. Satria olo mpiasa mpanjakana ve sakinao de filmenao. Magnino tokony mivolagna tokony za fogna zegny le filmegny. Tokony hoe za fô tsy tonga hoe za miaraka amin'olo karaha igny filme. Igny le mampigadrana raha igny. Andre misangisangy fogna fa mampigadrana ary mbola tsy haiko mihitsy afaran'izay satria izy tsy andefitra amin'igny. Satria izy olo mpiasa mpanjakana. Azao vao tsisy olo miporiza amy faritra Ambohipo eto amy raha nataony igny. Satria izy mifankahay aminao superda tsy haiko nanana zegny. Izy mifankahay aminao mahay za fa tsisy dirany hoe mandrika relation hoe tegna hoe mifampetaka tegna hoe mifampetaka hoe tegna hoe mpinamana ohatra mera tsisy zay fa Facebook ato samba amy quartier samba Ambohipo. Donc fa tsisy droit anazy ande angala vidéo karaha igny ipublier amy Facebook. Tsisy droit zao amizay izy mivolagna fa mangogo amizay izy amizao. Mifona za karaha zao. Tsy tokony nataony raha karazan-draha magnano. Tsy olo jiaby zay koa tompoko andeha agnabogna alifagna. Za Facebook ato za magnano alifagna vatagna anany agnanovako alifagna. Fa za tsy magnano alifagna amy toto, za tsy magnano alifagna amy kalo. Vatako no agnanovako alifagna. Fa tsy zigny amizay za tegna andeha mitety lalagna jiaby. En plus le vidéo malôha tsy olagna taminazy. Andeha nangala vidéo le olo nangala tsy olagna aminazy fa le légende mihitsy tsy tiany. Satria entigna asina livraison domicile sy zegny légende napetrany igny mihitsy tsy tiany le olo direct amina fa tsy hoe le vidéo publier tsy olagna. Satria izy tsy manambady zegny ohatra hoe vadin'olo matakatra vadin'olona le zegny igny tsy manambady zegny. Tsisy raha inandrefako momba igny fô tsy tokony hoe tokony za lefaka amin'andre agnaty Facebook ato tokony za nalain'andre vidéo fa izy ka mitoto fa raha tsabon'andre mitoto fa raha ataony sebaka za zegny heverin'andre lefaka karaha agnaty Facebook ato zegny za public. Zegny ka mahagrava andre. Heverin'andre hoe za lefaka agnatin'ny Facebook ty ato heverin'andre lefaka karaha igny ka za public. Fa atao fogna raha ataon'andre. Aza miafignafigny andre magnasinasa aza. Le namboarazo zegny andre magnasinasa. Aza miafigna agnatina compte fake anao ka olo marigny. Aza miafigny. Tokony miseho anao hoe ataonao compte-nao normal no magnasaza hitanao tsara be hoe za lefadefaka tsisy fanahy hitanao tsara be za lefadefaka tsisy fanahy. Atany efa olo manambady anao lefaka miaraka aminao. Za maza lefaka iverande amy public jiaby maza lefaka. Tsy amy public za lefaka hoe milalagna jiaby agnaty Facebook ato agnanovako alifagna ana. Comédina adalagna ana. Fa tsy eny mitety lalagna jiaby za ka lefaka zegny tokony za mitety lalagna jiaby igny magnano begny za magnano slip za mitety matoa za tande misikindamba za miboaka lalagna igny tsy lefaka za tsy lefaka miaraka fiotretin'andre hazo. Fô andre ndraiky mitady andre magnano hoe mahay lalagna andre mahay raha ataon'andre manjary andre aza miafigna agnatina compte fake andre magnasasa za. Aza miafigna agnatina compte fake ataova compte normal. Ataova fasafasaka hoitin'andre tsara izy. Hoitin'andre andre ka magnano andre manam-pagnana. Andre zegny magnano lababy jiaby miaraka aminazy zegny olo lefaka. Tsisy jery. Amin'andre
Fonga za lefaka. Anaty Facebook fonga za lefaka. Fo tsy eran'ny lalagna jiaby za lefaka. Aza tia mitsaratsara olo ivelany. Aza tagnatin'ny Facebook tato hoe za mangala sary amina silipo. Video amina silipo. Fo mbala tsara ndre azy igny ka heko. Eko soso na viany video nagnano montage le mikilikileka tsy ako tana le tingina igny ndre nandre vita mora. Misy dikana amina magnatsofotro olo mitsabo zy amin'ny fonja igny. Misy dikana amina. Misy dikana amina mampigadra andre mitsabo sarina montage igny re. Misy dikana amina mampigadra andre. Za lefaka am Facebook ato. Fo rehefa tahita za tsara be ndreo, ala agnaty Facebook de manompo magnasasa za. Ala akapo, ahitavina andre zovy tsara za. Tsisy dikana mama de mipaye vola ande amgadrako andre amponja. Tsisy dikana aminazy. Fo atova public, aza atao compte fake andre magnasasa. Atova compte normal, misehoa vatagna anao. Karaha za amin'ny compte na tsy compte fake. Karaha igny misehoa vatagna. Ahitavina andre za tsara be viavy lefaky, hoitina andre tsara izy. Video mampiteny sara ny olona migasy fialona ya. Video magnano video anao fa tialaza na de za tsy magnano video filmé ka hitady vola ny antony magnano Facebook na laky tamina na de magnano film porno andre zegny. Vitiko zegny. Fo za tsy mitady vola agnatin'ny Facebook aby. Fo mitady raha mafaly za, mampitsiky za. Raha mafaly anao tsy mafaly za. Raha mafaly za tsy mafaly anao. Donc masonao miza. Rehefa tsy mety aminao, anao tsy forcegny andeha hizara ataontsaiky Maola Morgane agnatin'ny compte-nazy. Anao tsy forcegny. Menomenao tonga avy takagny nandeha niza. Mikomante anao, manompa, magnasarazana, zegny raha andeha ataonandre. Est-ce que za fa avy nagnasarazana andre za nagnano hoe nagnasalamborazana, est-ce que za fa avy nagnano zegny? Za sasenandre raha ny compte fake nasanandre razana za. Atova compte normal andre magnasaza. Atova compte normal, ahitavanandre izy tsara be. Hitanandre fa za fa tsy henandre. Za agnaty Facebook aty za magnanadalagna magnary jery za. Ariako jerina. Ariako fagnahina. Zegny natao agnatin'ny Facebook akato. Fo tsy mitovy za agnatin'ny Facebook aty jusque fiainana amin'ny public. Andre volana za makoleny mivavitegny. Teza za nanambadiana danao sa nanambady babanao sa hitanao jorojoro amin'ny lalagna igny za. Teza. Mbola nagnanao preuve mivavitegna zegny no ndevolagnao hoe makore lasanzio milelelo lo efa mifatiny tany igny. Sa za raiky ny olo magnano begny des pièces agnatin'ny Facebook tiato. Za raiky. Tsara nahita olo hafa eky andreo magnano des pièces agnatin'ny Facebook ka tsy za raiky. Mbondre gaga andre na misy nataoko girigiravininaly agnatin'ny Facebook. Ajanona ela dalagnanao an-tanindrazagna olo fanao karaha io fô miandrasa anao miala koa anao manao adalagnanao amin'ny Facebook akato. Za tsy miala ato. Tsy miala ato. Lera na voly za vao miala ato. Lera za voly zay vao za miala ato. Za tsy magnasa olo. Za tsy midriky amin'ny fiaignan'olo. Za tsy mandeha mirabirabe olo. Vatako teny inona. Magnina reo hoe misy andre magnano video asana viavy mihitsy zegny hoe za mihitsy mehe viavy maro magnano zegny magnadefa video mikoragna am-bazaha zao agna vola. Za miaigny agnatin'ny tragnona amin'ny telefônina za magnano le raha ataoko andre baramagna andre hoe viavy zegny viavy leka viavy karaha zegny viavy karaha zegny azo atao compte fake za atsika za fa nandeha mavozo fanjakana za koa tsy nangatra za tsy namono olo e ke hoe torandre za mavozo zegny za tsy olo nangalatra. Ary matoa za mbola keto za mbola hoe magnano raha ataoko misy dikan'izay. Fô anao magnano mahelalagna zegny eto za levo za ndeso za. Ndeso za. Aza tolo minamagna izy ka resaka fanjakana zegny maro minamagna amina. Maro mahay za. Andre ndraiky mandeha mitsaratsara za mibolagna za viavy zegny zegny Makorely Pro Max magnano zegny est-ce que Makorely magnano raha ataoko agnatin'ny Facebook akato? Jusqu'au diraka amina lelenandre sary mbo atova vandravandranandreo za. Fô andre volagna za igny mangahazo andre ndraiky ny olo
mangazo aloha lokana satria hitina ndray tsara be fa za tsy hena ndray za Facebook fa hena ndray tsy haiko mahola fa za personnel aminara tsy hena ndray za tsy hena ndray za hoe azovy za tsy de tia mitorotoro fa andreka mitady za ataova za mifasy mitety lalagna igny za nanaovana andre dalagna anandre igny za nanaova azy ka tegna hoe mitady za perso am perso ndre za mitety lalagna igny za sakana fa tsy mivovoata andre magnasigna za makorele magnanjegna zegna igny miasasa makorele andezahoany vola tany trano magnanjegna za tsy hena ndre pirampodiko raha zegny za magnano raha ndeha ataoko akato mafalifaly za andre ndraiky mibagnako tsy ala hoe zegny ka fa tsy tianao afaka tsy mijery tany malamatra fienigna zao za managnino anao za manano raha tsy manjary olo za maniady tamin'olo sa za mangala ondry tamin'olo mba hidirana hoe tany malamatra tsy zakanao inona raha nataoko za tsisy raha tsy manjary nataoko hoe ankoatra ny magnaboaka vatagna anato tsisy raha tsy nanjary nataoko za tsy miady amin'olo za tsy mifamala amin'olo zaty le olo faran'olo gentil cool zegny zaty faran'olo magnampolo magnino amin'olo zaty ary ndray tsy may hoe inona anto magnanao flera iny tsy hena ndray zegny tsisy raha hena ndray momba zegny za miontrona aba aéroport za volana ndray polisy kamaradiko aby namiko aby samboragny tokony ampidirigna bonja malalaka désolé fô nampitriky forfait za taky nampitriky forfait za lany forfait-na iny prevo ndre hoe za raha nandeha samborina polisy namako za mo nagnino nagnompa andre za tato nagnasarazana andre nagnasarenamborina andre nagnasamavatsimbo andre za ko aby re hoe ale samborina andre agny izy andre donc magnano zaty ato talandomborina be zegny za itinandre iny mitsangany izy zegny fakofakon'olo zegny fa hitavana andre za fakofakon'olo fa hitavana andre za za tsy mahirika andre hoe sarinaha za ampiasainy afaka mampiasa sarinaha andre fa tsy tokony indesina andre amina karazana tsy manjary mbo ataovy raha ataoko akao fogna ny andre taka andre miparitana andre akako tsy nanaovana andre jusque sababondragna matana andre amin'ny sarinaha navetrika andreo za tsy haiko miafina amin'ny compte fake andreo za mbo ataova olo normal edy andre mitsapatsapa za i tininao azy tsy menamena vontsira trepaka mitady za loatra andre na olo za ty tsy miarakaraka amina olo gongong madinidiniky regny za tsy miaraka amina olo bebe na olo raha fa miaraka amina na jusque micommente sarinao jusque fanjakana camaradeko micommente sarinao raha ka fa tsy tianao aza zahana raha ka fa tsy mety amin'ny fomban-drazananao aza zahana fa tsisy olo niforcé anao avia ty zahava vidéona ary za ty ta tsary mivolagna partage sarina partage za tsary mivolagna zegny andreny ny partage ary za tsary ndraiky misy fotoana fa commentaire za mamaly za tsy dia mpamaly commentaire na manzon'olo magnano vidéo gasy magnano vidéo film x en privé akagny tsy ahitavana andre problème za mbola tsy hitana andre mihitsy hoe nagnano vidéo za fa juste hoe sara amin'ny slip iny ahitavana andre problème ahitavana andre watawata tsy solo angalavady anao za tsy matatro ny tsisy mpangalavady anao tsy mabeny tena iny matatro ny tsisy mpangalavady fa tsy za tsy matatro ny tsisy mpangalavady afa anao tsy mitavandaka tsy lalay tsy manangova nda iasanao business latetinao tsy dira zegny miasa anao hoe sotisolo magnano za tsy miasa aloha matota mijorety magnano raha dalagna andeha atao tsy mavoy tsisy mpanjeny za tsy mavoy tsisy mpangalavady za
nde za tsy mamaly. Firy be za tsy mamaly. Ka misy donc olo andrivo no mandeha mikoragna amina, telo aroa no olo mikoragna amina. Tsy vitiko. Koa manana problème amina, sakano za milalina igny. Sakano. Tsaiky maholo. Ano za manana problème. Menacé za atao vezy atao andray amina. Eto tsika fampitsapa. Eto tsika miaro. Ary Facebook tieto, ka fa raha tsy mety supprimer-njare. Mananova vidéo comme comédie no magnetra supprimer na Facebook. Ka hitanjare raha grave, tsy mety supprimer-njare. Lasa ndraiky mahehe raha. Ena ndray olo fa lefaka ndray mbola midandanaka kely zavatra bon'olo lefaka. Samby lefaka edy atsika amizay. Ko jaky ndeha koragna amin'olo lefaka fa hitako mbola ndeha jahako raha ataony fa tsy diana ataoko. Moramora aloha Madagasikara. Za managnino. Tsara nalaza ratsy zay za ty tamy tany misy za. Firy taona pitrako to Tananarivo tsara ny malito amin'olo. Tsara niady amin'olo. DPS zay, tsy za raiky olo magnano DPS zay. Tsy za raiky mangala sara amin'ny slip zay. Fa za ny tana ndeha nasaky. Ahitavana le problème. Tinginao fa hitane, tena le lavaka tingina teza. Tena le lavaka forona. Sa ande vidéo mo tole montage, sarina mepetka na leke. Za tsy olo mikajy, za tsy olo mitady vola agnaty Facebook akato. Za tsy olo mikaramam-bola agnaty Facebook akato. Ninakato plaisir. Plaisir aminahato. Fotsy andeha hoe amin'ny amezina andeha vola za, nahazo vola za amizay ma-follower azo koa, tsisy diran'izegny. Za manana vola henako. Mesinao io ty. Tenka. Blank is it? Baby, huh? And I'm doing it. I'm gonna put the fire now. I'm going as if I'm no and twombe, check no mouth, chi as no mouth. Au normal, tu me dis à ton nom, ma sœur, à voir fietkinao. Am no zachi normal. Fa zay tanao normal tsy manana retin-tsaigny. Izy ka nanana retin-tsaigny manana problème pahasalamagna za manana voa. Tanao za mandeha mitazy izy kan-dafa igny. Tanao za mandeha mitazy izy kan-dafa igny. Ary za andafy tsy mandeha amin'hôpitaly Panjakana fa privé. Raha manana problème za mihitsy mabataye magnefa problème na. Facebook. Diabo fangaria. Ande aku nang kilfang, an kilfang mer denol. Ande ngam gum vovo, may tara publier don, mi vovo mangani ngakain. Ande ngi se to fienga no ne publier dans Facebook. Ande ngol vendre. Plike zahema mangan pibakat mam ka benzareu. Azorna zukun tunda motono, iska katio no 8 no is. Arno katae tsapaza no face public so it's man Facebook il faut piramia samnaz man Facebook arna itaban pibi piramia samnaz ma ita video to dem contactar kono katae al fasa ke adalana no zaka marak seng ding za man na bol kaka ko batngana man na bol kaka ko batngana za misol mar Madagascar marar manino juste aket fo za den kamar na mangando fo na tsatran fievre fo. Zaka tsambe, zaka mandai vele zam karavata. Fo tchanon de volwe zam mangaretin tsingi, zach normal. Am no zach normal. Am no normal za.
Blague fong ni. Aha manganje. Ano normal wala bandra mo ci normal. Andi ak ntiem chaga won. Vous la geta des problèmes, vous la geta des défauts, vous la geta des problèmes. Andi mangande la bab ndane de taba. Andi manganje yol fagano lek ko ci serato. Foni nol sambola mangana lajnat mangana mam kikas ma falaz. Sambola fienena ratino tu bote gutieno, ratino tu bote gutieno. Ja, gastem ta pobit ka fienena no oui, fo atova na hausa. Zaita ne mo ashe kwende za lefa def kaze, ashe kwende za lefa def kaze. Atova fasa na ko ngende, atova zami brekam lalani. Atova de bana dalani ko fa ptsok marina tika. Fanka itamarina tika. Tan marama che, fanga zaman rat manjarul. Fanga zaman gala barakaul. Fanga zaman numpa ul. Zi viavi fa makureli fuzeni yengan. Mbol chin vartenga zenza na den dalana ankura biaz. Mbol charm den vartenga zenza. Mbola zami sar mangefa vola la miar kamna mis problem chara wena ndeze. Fi la miar kamna nek vola fa yaranjari amna. Mbola char la zenga ngefa furnawe atska nambabe amikoto mbola char mi sagana nganje. Mbola la miar kamna mbola zampi yaz mangampaz. Facciamo nandewe milella la zawe zarine fa furna. Au contraire means. Ajenga bia ko zamfid la tiok fo fok la daba dei vargamati zamfid. Zamin chifid te zamba tuk tena batuk valera naza. Ce sera vous jouer na tish pandeng na tish. Ce sera vous jouer. Ce zamba ngani na manok man na valera na manok kanza. Kamis la tiok on la payer vola utiza mer comme no point final. Fotchimilawe za zingzingewe yasalo zawe ande zingzingewe za chimesolo ne fa no nyol chish bente kati la lata baleno zengo no mangoro ramzen fo za itano chimesolo na la zen o lile ku zen na nyam mi boko fo za fa mahita awla mbupu zen maheza wazet mem kapako maheza ka ko zo mang viavi jisk za mo gisan kala zen ande mangan makwel jisk za kan kala zen ande zen Juste le tige papier, ça tire à dalan. Juste un pêche comme nous, on fait un charme de 500 €, là c'est dans des mavans ça. Et c'est pêche comme de 500 €, viens de Caraïsi. Zaza sasain, zaka tsy magnasandre, zaza sasain. Ale tingna saele nambo tingle nambo fur tsy ola. Fo razigna anazy akitina ndray fo magnasara azy tsoroka amin'ane mampigada raha zegny. Mampigada sara azy ndray tsoroka amin'ane raha zegny. Adala za fa za mbara tsy mitsakotsako razignan'ologno. Za tsy ary mitsakotsako razignan'ologno. Malano, za ku tsy mangataka aminao. Za tsy mangataka aminao, za tsy olo velominao. Za le raha tiako atao andeha hagnano vakansy any Madagasikara vitiko. Tokony mandeha lavitra Maurice, ito tsy volim-pidianana. Na za nahita lalana nandehanako miboaky Madagasikara ke. Impidianako any tsy haiko. Fa firy taona za mivezivezy mandeha. Tsara nandeha resaka agence na agence de voyage tsy haiko. Tsara nandeha zegny za. Fiza mbarako zegny. Raha tegna mitady za no masaky za miboaka lalan'igny antsova. Igny za sakano za motona, sakano za. Motona takalo latka, motona takalo zegny io. Amedy preuve banque miaka sary zay Claude. Natakalo latka. Fanazy fevitry. Même pas. Tsy mahatonga ty. Men ty fa sazana miaraka sara arabeky no.
Eza malaky. Eza zera tsy fono rai malaky. Eza botia nang tsy fono sak zera eza. Ele botia. De tsy tsarotro zera ty. Misy raha que vamos charger com a machine. Ok, menti malaky. Mas ti machine minha ka zera malaky no telefone na foat. Malaky iki. Menti machine ze. Vlong mo machine eza kabla iPhone na. Eza kabla iPhone na uza. Letie. Aty fora amin'ny ordinateur aí kabla iPhone na. Menti ordinateur ito ao meza zati. Alake i ramboni yo miaraka amin'ny vera miaraka amin'ny raha ilake. Tsy lagnesa di vilagny bloc ordinateur ity. Havety anao vavanao aza de mia salon vavanao fanao maraka tampoky. Vraiment anao tsy tia salon fa vraiment trop zaminao. Za kun ka vavarazy tsy mampagniza fa le hoe ena mboraza. Eza zo anao zo andegna sa andegna mipidika amin'ny commentaire amin'ny pibinao nagnasala ena mboraza. Kiana je mangvoako meloko point. Ino marata diavinao ty? Fangaza mankontona amin'ny lavaka tragnonao agny. Sa anao tsisy jaly iasagna aloha anao akagny. Sa zo nagnantso anao via ty. Kiana je tsy ako ino. Anao vovoa ka mandeha mizaga andeha ataon'olo. Ka fa tsy mety aminao zaha. Sa anao tsy randaninao fotoana. Ka tsy mizaza ato. Izy bako za andeha viavy ngengeng. Ataova devana le ngengeng andeha mafy zegny. Ataova za miboaka amin'ny lalagna agny. Ataova igny. Ahitava tsika mifampirapaka. Za ty mandeha agnaty bar. Za laly da tamin'ny bar tamin'ny paradise za laly ngaka. Magnitsy nataonana andre za. Andeha misy problème. Magnitsy nataonana andre za. Peut-être lalagna jiaby igny za. Magnitsy tsy tonga andeha manana problème na. Fa tsy ato ne vovoaka raha mbo tsy voky te igny. Ne vovoaka aby. Za resaka piby sara amin'ny silipo zegny, za tsy vola amizegny. Ka tsy za fanteraka ny foanjaza tingana ty, mikorokokotro votraka ana. Zegny tsy sako aboaka ato. Anao ka magnidy magnanaovanao. Aseho koa vatagnanao. Ka fitanao makoely magnaseho vatagna, aza zahagna, maso ny jery. Sa tsy me mizara ka tsy mikapokapoko midredra. Tsisy lafa mity sanada. Ndena monavako. Ndena mon zare. Iri lafa mity zay ko managna taba e. Zare tsy olo tsy nivoatra karanjay ty midika amin'ny fiaignanao la vie privée-nao lui. Tsy tianao mbola mizano mandany karaha lafo forfait. Na za ty fogna za mandany vola ohatry igny za mifer forfait agnatin'andro araiky. Ely tsy 250 000 forfait agnatin'andro araiky. Lafo forfait Madagasikara ty io. Mbola ndinino fotoana mizara tsabolo viavy lefaka fa folofolo izanao i, magnary lamba milalina izanao i. Mbola zabanao fô. Izy volaniko zegny ataova. Montazina vidéo nandre tsy olona amina. Nampierana andre sora nampierana andre vidéo n'olo milelo olo tsy problème amina, tsy olona amina zegny. Apoky za miaraka amin'olo koa maregny aleo vidéo ka. Ino be de tsy hitany mitsabozy. Aranovoko reseky somary. Avy magnano mifonofony amizay ve près. Azafady za na mahay za anao nenenao za tsy manjara fonona anao zegny. Efa ino anao tsy ampitaony ex soldat, ino mbola zavanao ato? Dikava! Anao koa fa tsy ampitaony. Zaza tsy ampitaony zegny aminay tsy magnano Facebook. Anadako zao tsy ampitaony tsy magnano Facebook. Izy ka fa anao
Fahalanao dingava agny. Fa za tsy volivolagna foro ndraiky tingy. Ka fahalanao dinkava agny. Aza megnary aza atao réaction. Tsy nga tsy tianao mbola midagnaka anao mizahazo. Anao vao mbola tsy ampy taona. Mbola ino vandravandranao ato? Fatanao olo mibongobongo magnasary lefaka mbola mipetraka aky anao mizaha. Problème tadiavina baka anao agnatin' zegny. Facebook zegny tsy natokana zaza tsy ampy taona zegny magnano Facebook zegny. G iny fisomena zaza tsy ampy taona mavagna tablette de misoma G. Aza mesalo fa tsika vantala ty tian'olo dia fiainana tsika drako tsy tianjare baka mahita vatagnanao io. Raha magnano zegny. Fô andre mitraboratsabona andreo azo atao compte fake fotsiny. Amizay anao tahita za. Azo atao compte fake fotsiny. Vadina sefo mibongobongony maninninjengny ao. Enao maraha tiany. Tsy jamba koa ny olo zegny nanjengy nazafady nataonao azy nahodika tsy jamba. Matombana igny hitan'olo fa mibongobongo mbona anjigny igny ny tieny. Fa raha tsy voatery hoe raha tianao ho tieny. Sambola ma raha tieny. Na misy olo manambady olo bingo. Jamba. Sima. Anao nefa lehibe koa olo raha tieny. Izy lefaka zany koa za ampidiany ndraiky vidéo bien eky aminazy de kity vidéo ka izy. Kity sary ka izy. Hitanao nde tsara be hoe manambady olo lefaka zany izy. Hitanao nde tsara be izy. Hitanao nde tsara be izy. Oui, izy magnano zegny. Ya, za tsy raha mitovy gastia. Hafa gastia. Aza tsy nengala takara ataony gastia zegny izy ka tsy nengala takara ataoko. Anao rehefa be, anao fa tsy zaza. Anao rehefa mandeha firy telopolo taona tsy haiko nino tokony mangala fagnahy. Ambesy za foanjaza tinginazy zay vao ndrevy volagna za ratsy tena le piby momba vodina ndraiky votrikana gabarina satria efa tsy mitovy angamba zegny za zao tsisy défaut tsy miteraka pliqué hoe za fa miteraka zegny tsy mitovy efa hafa mihitsy zegny hafa rehefa miteraka zegny za defa hafa mondiny zegny akagny fa eto za tsy miteraka za tsy vadin'olo an-dragno satria za mamelogny tegnako za mavelogny tegnako. Raha za vadina lalan-tragno izy mamelogny za normal izy mibeko za. Za tsy raha gneka andeha hoe andeha vadin'olo rabekiny zegny za. Aleko fogna za hoe za karaha ty za libre amizare ty da tsy tiako sirisigregny. Raha magnano zegny. Donc alifasaka vovoanare amaregny afaka amaregny alifasaka vovoanare alifasaka. Alifasaka vovoanare. Olo tsy magnino andre dala tsy magnino andre dala ahitavana problème sasaina andre. Olo tsy mikotrona andre tsy magnokony vavitamignana andre akagny. Ary za tsy mitandregny raha volagnin'olo zegny zaha. Le raha tiako ataoko. Le raha tiako ataoko fa za tsy nde agnaty cahier aminao hoe mahatsara za ve ty manakôry aminahy ty za tsy agnano zegny aminao agny. Za tsy agnano zegny aminao. Ary za tsy mitandregny vavany mpanaraty mpialogny zegny je m'en fous. Ze mahasoa zany ataoko. Ze mahatsara zany ataoko. Ze malavelogno za ambony tany ty ny ataoko. Mety aminao za de miboaliky masonao. Tsy mety aminao de tsy miboaliky masonao.
Za konti tegna ampiasainao ma belle fa tsy haiko karana amizao. Fa maro moko ny mitondra agnarako, vraiment fa tsy haiko. Fa izy fa tsy haiko mahôla publieko raha igny. Oh Claude. Mba zaho edera magnano zegny. Ya tsy lasany boka ato zany. Tsy haiko mahôla Morgane comédienne. Igny ny compte le publieko raha igny. Ankoatra n'igny efa tsy satria ataon'olo fangalagna zemy sarina. Ataon'olo fangalagna laza vidéo naha. Fa le tegna tsy mety amina agnanovagna raha tsy manjary sariko. Tsy magnino ne magnami pub akagny hoe za misy vidéo alefiko aminare mbola tsy olagna zegny. Fô andegna tadiavin'andre mihitsy anao tegna hoe andegna potiky za mihitsy tadiavin'andre. Tegna poten'andre mihitsy za. Eto tsika mifankahita. Aza tsy miala ato zegny. Aheko fô raha ataoko ka tsy mety, haiko raha ataoko tsy manjary. Fa za magnaboaka vodina, magnaboaka vatagna tsy hitako ny ologna amin'izegny. Tsy hitako ny problème amin'izegny. Tsy magnaboaka nefa ndraiky magneky andeha ampiasain'olo amin'ny mikoragna amin'ny bazany, manafisafin'olo karaha amboa igny, mahazo vôla. Za tsy raha karaha an'izay. Fio olo manandefa demande amina nagasy na vazaha tsy raha io. Satria tsy zay ny antony akato. Za mitady raha magnala za mafalifaly za satria za tsy dia olo tia miboaka, za tsy dia tia mikamarady amin'olo ankoatra ny lalahy fogna zegny tiako nama. Za tsy dia tia mampitripitriky olo an-dragno satria za tiako mipetraka hoe manokana. Fa le andeha toto lavaka tragno toto kado agny andeha tokoragna tsy vitako, tsy efako, tsy fomba. Efa téléphone Facebook ty na. Asu blanche tira lolo. Voilà, merci. Za tanandre olo marage tanandre. Marage tanandre io reka be psogana. Satria za olo tsy dia mazaka toka za aligny miboaka andeha ngiaka toka. Ande mahita pibina mivolagna hoe za zegny tele mitadilagna lilegny everinandre hoe tegna hoe igny zegny toetrako hoe fa za mihitsy mitsikitra raha agnaty fonandre akato. Mitsikitra raha ataonandre mihitsy za mankalefaka andre madalandre. Igny zao tao viavy tsisy radin'igny ty fa lelen'olo fa tiany isan'andra. Gaga amizay zavy takagny hoe aza misy fasena amizay. Gaga amizay zavy tagny copain-na tonga satria ndeha nividy fanafodina zareo de miaraka amin'ny pizza. Satria za rehefa marady de za dia tia pizza. Tonga de amizay izy hoe niantso olo chez olo mpiara-miasa amizay agny volagna fa hoe karazana vidéo de igny amizay tonga de satria koa fa shipping menjare vidéo za moa nagnadina nangala capture. De tonga igny amizay zegny hoe zay mila mikogna aminao zoky mifona zao, fona zao. Le vidéo tsy olagna aminazy. Aza mihitsy ataonao amizay hoe magnino andre tia mitsara olo ivelany. Magnino. Mbola tsy andre iny relation ndraiky olo igny, andre efa mavita sababondra karan'igny. Tsy olagna aminazy vidéo igny, fa le hoe le comment le légende napetraka hoe nagnano livraison domicile igny tsy mety aminazy. Ary zegny kindrezagna vidéo io nandeha nagnano lavage motonao à devant taxi hely misy gorababy mirantiranty koa de zareny karamegny nanasa motonaha. Tre moto naloto be zavy tonga tamazenganoaly de tsy tia mitondra moto maloto. De ny rano nisy asany gorababinazy io moto io de motonazy niarana io zay nandena nangala assurance na. Igny zava kitikitinandre vidéo. Andre volagna za mbola gadra fa andre mihitsy nitoko gadra tsaloloko ampotoanana. Toiza fa fangangalan'andre sarisary olo toiza fa andre mihitsy molo gadra voalohany. Andre mihitsy gadra voalohany toiza fogna io. Tsisy olo zegny na olo mpagnano gazety na magnino tsy maintsy hoe mivolagna hoe manankory raha karaha ty, afaka publier ve, afaka karaha zao ve, fa tsy tonga dianao igny mandeha magnaboboka publication. Za olo hen'olo, za olo malaza, igny amizay pasalama amizay miparitaka publication. En plus tsy miafy ny sora, mibanjiny be sora.
namangala numéro na tomobilin'olo zegny fogna tsy mety zegny mota olo ka mangala sara amin'ny tomobilin'olo akajigny karaha an'igny ary masanao ivelany raha tsy madisy lazagna azafady satria baka tsy fantotran'ologno nefa anao ndraiky tsy olo sahiragna loatra zay za tsy miasa pino podiko aminare za tsy miasa fa rehefa ka fa leo Madagasikara za de za miala Madagasikara fa za tsy miasa fa za tsy andeha ambarandreo hoe zao source tana hoe itongavany volana taloka za niasa manana activité na asa maro za teto nanana coiffure eto za manana boutique ndamba teto za manana grossiste vary teto za manana bara teto za fa nony za ka finasitra en 2023 za navita tragnona voalohany 2023 azov ma zegny Claude azov zegny azov zegny fa tamin'ny taona 2023 za navita tragnona araiky 2023 de za nandesatra za mbola agnatin'ny fahazazana 23 ans za tagnatin'izay za fa navita tragno valerany 4 millions zao za mipopa mandray miasa maraindraigny setera mody an-tragno amin'ny firaly mitonga an-tragno mody za nefa mbola tsy mananjany ka mitaiza za tsisy vestra en plus za tsy de olo mipetraka Madagasikara fe afy tragno Claude za tsy de olo mipetraka loatra Madagasikara piasa daholo mikarakara activité na Madagasikara or amin'ny vola tretrekin-jareo mbola za bakany bana fagnaofan-tragno trosan-jare rehefa tsy nanana programme mipetraka Madagasikara amizay za no feny 2023 le namboa tinga anao zay tsy miasa salon zay le namboa rakiny ataonao anao buenito mielon amin'aty tonga avy MP amin'aty anao ka misy problème amin'azy ka fampitsapa hely tonga avy amin'ahy midira MP amin'ahy anao ka masaky za mitady za anao tonga avy MP amin'ahy hitanao tsara be izy avake ok fa zao vovo agnaty commentaire aty na magnomponompo za fa hitanao compte naty afaka idirina MP dira MP amin'ahy nande faso message za bon igny izy de kafa za amindreo nafodiko amizay asana nafodiko satria tsy vitiko za olo frazy za ka tsy de olo mipetraka Madagasikara nafodiko barana nafodiko coiffurana aza supprimegny messagenao igny acaptureko mihitsy ty vou capturer igny de rehefa tsy mipetraka loatra Madagasikara amindreo za satria olo fogna mikarakara sana teto mbola farany hoe za fogna miakatra be fa mereky kasoranao oui za marary eky kasorana za marary farany za hitanao io de igny amindreo nafodiko asana midira amin'ny tragno koa tena mahita matériel isan-karazana agnatin'ny tragno kato matériel na ino coiffure sy ny tarma ino ary za nanana baratabatra zegny tambany tamin'ny 156 tambolokandriga tary misy asana misy activité na fa nono hoe za reraka za nagnano pause hely za reraka ary efa raha miseko volagna aminao hoe anao aza miasa fa za mihitsy magnafiny le raha tsy tiako izy loatra miantoko za midepense za mitsabo asa fa volana asana zegny ary tompoko tsy vola andeha mifako afantragno agnanao koa mbola plaisir anahy volana asana zegny agnanaoko plaisir anahy de agnampihako la famille fa mbola tsy volana asana zegny magnefa raha jiaby ino na mandeha avion za na mandeha mbola tsy volana asako zegny mbola raha misemy fo magnefa vola aminahy amifako afantragno piasa anahy fa juste plaisir za tsy de tia za nambeta mialigny de tsy mazaka toaka za de za zegny ino volako zegny fa tsy tiako zegny le mandeha mitotokoragna amin'olo tsy mety aminahy tsy mety aminahy le mitotokoragna amin'olo mandeha mikamikamarady amin'olo piasa anahy ny kamaradiko teto fifi olo ambopo teto niasa taminahy tsy za tsy olo be raha magnano zegny fa bo za ka fa navita tranoko voalohany tamin'ny 2023 23 ans za tamin'izegny satria na olo mipopa miasa zegny agnatin'ny 10 taona 10 taona 30 taona tsy mahavita trano mboko nasioko pause hely ninona hoe taona raiky 2024 tio za tsy miasa loatra anao fa le namboa tavo sa le katavo mena voany tavo lala magnano jipe ty le namboa
Zay, vandra puri. Tini no, bonito menon tini no li non buo voto no li non buo latka no. Zay. De karazana karanin. Rehefa vito amizay trano de zany angala pause de soma fiainako amizay za satria depuis zaka fa nitsapy fianarana anazy za nagnino za zegny tegna hoe olo tia mitady vola zegny za tia mikofoko fô za ka fa vita raha volagna tamery papako za ndraiky mamako za ho zagnano pause le fa za tsy de petraka Madagasikara amy taona eky jusqu'à 2024 amy 2025 agny zay vao za hoe mandeha projet na za le olo managna volagna fanako afaka projet zegny na igny za tena ohatra projet zegny za misy volagna anao tsy mila mangala amy banky zana volanana no kafako projet na sana donc nahitoko izany soma la vie na soma fiainako alongna za lera za tiasa ka za manokatra ka za vitoko iny de iny za mandeha mitsabolefina amizay za ivelany Madagasikara za magnano adalako jiaby agny farany za mipetraka ela Madagasikara zegny ndraiky de semaine une semaine raka elaela za Madagasikara soit misy copain za agnatiny zegny satria za olo lehibe fitiavagna ndraikindraiky za tsy mahafoy ela azy fa za kafa voany maro zegny za fa degany za fa migo edy fa lasa edy za raha magnano zegny tiako maro olo mangataka interview raha be za satria za izy ambako zegny secret na tegna hoe mazaza tsy tiako ambako tsy tiako loatra volagna zegny adalako fogna ny tiako volombolagna amin'olo fa mais bon misy olo angataka interview tsy haiko sy zegny raha tiany raha nagnano zany mais bon accepteko interview angatana aminazy zegny mandra-paza andeha mandra-paza mandeha raha magnano zegny c'est peut-être qu'ils en prendre avion le semaine prochaine raha magnano zegny fa makory lasa na temono ke magnano mais bon za tsy hidriky larigny amin'igny ne anao avy lileko tezanao lely za tezanao avy lely za le namboa tezanao avy lely za tezanao avy lely za tezanao avy lely za mbaraka lilianao za arabevezanao bonito mailany tezanao avy lely za le namboa tavo tezanao avy lely za tezanao avy lely za aza fa saigny commentaire anao tezanao avy lely za le namboa tavo raha magnano zegny za hitanao fa maro raha nataoko maro fiazagna nataoko bon za nagnano pause hely malo za angala hegna satria za mbola tsy niteraka za mbola agnatin'ny fahatanoragna ana asa handritra ka olo 24 amin'andrea zegny agny efa tsy haiko fotorafin'andrea azy raha nagnan'olo zegny efa nagnako misy aminahy donc za miprofiter la vie na fiainako coucou ma belle Rianadi coucou za miprofiter fiainako aby le za mipiby moto tsy mbô tragno mangengegny firy koa ny tragnonao firy tragnonao 23 ans za navita tragnona araiky za ary ninona amin'izao akeka ao mety amy décembre ty izy vita aheko tsara ndraiky atao agnatin'ny taonina zegny andre 23 za benta eko tsara ndraiky marana andre mara tsy navita tragno za tsy avy niasa tako ety za tsy avy niasa ty velany petraka tsara be za mihinam-bola ny ataoko akany misy magnano débat amy TikTok hoe andefa diavigny hevitra andeha hitavoy Ramsey azy mifagna aminazy tadiavo Ramseyko tsy hitanareo zany satria izy managna taba managna randanian'ny fotoana izy fa tsy andeha kitikitiky agnatin'ny Facebook tiato ary olo zegny n'importe quelle chose que j'ai fait izy toujours à côté na za meziny tsara za izy koa endranao fomba hoe atontosanao envenir anao fiainana anao zegny no ataovy fa za hitanao raha jiaby na fa mipetrapetraka tomobily donc zegny tsisy amina ary raha ka hivanga tomobily zegny za mavanga ka hivanga tomobily 200 millions zegny za 300 za mavanga zegny fa tondrontsika ho tsy mitovy tandrontsika tsy mira
mateo za fa mitena miseho ato za fa tsy mavozo tena raha nandeha hoe viavy n'importe quoi viavy zegny ao viavy zegny ao ataovy moramora varavara igny mo simba aza miditra ty zay fa zany direct zay izy zany direct ho alenao amboa izy zany voavoa be zay no raha magnano zegny anisy ka za zegny ane tamin'ny vidéo igny tsy sorako zegny za nefa igny tovy sorako raha magnano zegny donc fa ambeloko andre za angala repo fa za nigiaka be tamin'ny aligny aroa fogna toka nigiako zegny za tsy dia olo mihinan toka maro be fa aroa fogna de za fa tsy nazaka toka de maro le za amizay mandry amizay za mahita raha jiaby tsaborandre io choqué amizay za po masiko za choqué amina raha miseky mbola mandefa message amina hato mihitsy izy mihitsy hoe amiemiagny zare vato fa za tsy zatra le magnano andirect le mivoavoa amin'ny fatizerigna le magnano za tsy zatra karaha igny nandeso calme raha magnano zegny ndeso calme ninna avanao hoe vidéo ka tsy nataonao anao tsy possible andeha hiasa aloha amizay raha tsy manjary raha tena le partageko amizay follower ana makatra koa belinaka ndraiky maventy feonao e leo zakia misy makatra follower ana amin'igny andre hoe zegny ampakatra follower ana zegny partageko izy igny esakolopo efa lesy mbola za tamori za fa nahity vidéo igny avy nisy olo za tonga ta Madagasikara même 2 jours nagnantso za ay na misy vidéo karaha zay alfa amina edy za taminazy de nalefa tamina amizay i vidéo capture vidéo fa za tsy nahita vidéo anazy raha be na rideau tsy samina fandriana izy karaha fandriana na feky fandriana rideau za tsy rideau karaha igny anaty vela anaty Madagasikara za tsy rideau karaha igny na za tsy tetetra amizay tamy raha io fa hitako raha igny idiran'andre laligny raha tian'andre raha bon ok partageko agny amizay ndre vaky isarina amy tomoagny igny tsy sariny any zegny eto momba tsy sariny any le sary tamy 2022 sary igny na tranipitrako tamorisy fa tsy karaha i appartement igny fa zany olo voalohany me mankalefako olo anao diplôme mihitsy fa mankalefako olo mitady rampon'olo haiko tsara zay remagna za hoe tsy tranquille za mangorogo mangapikapiky non je suis tranquille andeha nitsabo vakansy natagny za tranquille raha magnano zegny fa izy za tsy haiko ny tegna lefaka amitsika na za na le magnano za lefaka tsy hainy tegna lefaka amitsika fa ny aminao za tsy miasa aloha na vavan'olo à gauche à droite zegny fa le za sainandre raha zegny zegny machoqué za mamparafoko vidéo zegny je m'en fous tsy olagna zegny ary vidéo nivolaniko tamy pito tsy vidéo momba seksy ny ranandre fa le vidéo le miaraka amy sefo nalenandreo vidéo igny izy moko izy ka hoe tsy mangohoro marina tsy tokony mitady fony baka anle nagnano azy igny tsy tokony mangapikapy tsy tokony mangohoro tokony de mafilo tokony ndesina amina fampisan-doha fa tsy mila fony atavagny izy baka fa tsy zay mangapikapy hoe mifona za fa eko iviaby igny eko zaza igny mpisangisanga amina tokony tsy nataonana zegny koragna fa tonga de tokony tsisy raha nataoragna zegny le foana viatana na itavanana encore mandra violon zegny magnano avake magnano mifonofona ake manisy satria izy le niviaby lefaka le nataontsika izy akato tsisy raha vitan'izy vas-y alfaso fa azo atao compte feky fô azo atao compte feky tonga de tova contino igny ahitavanao izy
Tratra mo nanao vidéo igny tratra. Tsy haiko aferan'izao ihany zay fa izy ny phone izy hoe magnano appel ataony ramosiako me libre. Hoe phone zazo ke. Tsy haiko ny hafarany fô manamanana ninazy baka olo igny zegny ozatra. Agny izy mahita izy mangapokapoka lavate agny izy fa tsy aferako. Zegny andre mbelako de ipartageko amin'ny compte-nanjy de agny izy maholo mahita fa tsy haiko mahatonga za tsy mandeha direct na amin'ny compte-na raiky igny. Tsy haiko afaka firy jour izy mandeha, je sais pas quoi mais zegny zany essayeo nagnano vidéo tamin'ny compte raiky. Tsy de tindraiky tegna compte-na fa tsy dia mitondra aty za. Karaha zany hoe ataoko réserve si même ke compte-na raiky igny maty de tindraiky ataoko réserve. Zegny fogna ampiasaiko compte ty. Fa ankoatran'ny compte hafa ndraiky tsy haiko mahola comédie. Tsy haiko mahola organe comédienne. Ankoatran'ny compte raiky ndraiky ty fa tsy za mitondra zay. Araka fa olo mivolagna aminandre hoe MP misy vidéo za tsy mahavita raha magnano zegny. Za tsy mahavita zegny. Ani na faire karaha tsaboako publiako io tsisy ankoatran'igny eky. Tsisy miafiny. Tsisy ankoatran'igny. Efa eran'igny. Na za ty maholo angalazagna ny clip na scénario ipibra tsy asako loha nefa zegny vola. Azonande tsy asako loha. Noho igny zegny tsy vola mihitsy tadiavako amin'ny Facebook akato. Za tsy mitady vola ato. Za tsy mitady business ato. Fa ninao le raha hoe mafaly za mampitokiky za zegny ny anteriko akato ny agnanaovako raha akato. Fa tsisy dirany hoe alony anao ndegnano zegny ao ataony zegny ao mizany vola otriny mangalonao za tsy miasa de mampigadra ty manko sarin'olo tsy azo autorisation ty dalatandro. Tegna mampigadra. Mampigadra koa ne? Vraiment mampigadra. Tegna mampigadra mais bon za tsy mentona avake fa za mo en direct de avake za mikoragna aminazy hoe inona farany le action. Fa izy tegna mampigadra. En plus raha paritaka vidéo monka efa ela fa mety efa za mizaha vidéo 10 heures angamizay 10 heures nipubliena azy. Za amizay tsy dia salama amindeo, za tsy dia miconnect be amizay zegny za. Tsy za tratran'ny la fiefy ndray masona valika be igny. De igny amizay kamaradiko amizay amin'ny mivarotra katambana ary. Igny amizay toko manandefa lien i amina. Za nikilika lien ha. Izy amin'isa mihinagna pizza ambana koa izy tsy haiko. Zay devant. Tegna rombiny tsara be kone. Raha magnanjy. Fa izy mo bon. Raha nitadiavina ninazy igny. Fa izy tegna ole haiko marigny izy. Mahay za marigny izy fô izy tsy tokony managna droit andengalany j'aime, andengalany partage, ampakatra ninazy, fangalana sary. Tokony za fogna zegny hoe publier akagny sarina, tokony takofany mihitsy sarinazy. Fa tsy zegny nataony babaka be plus vidéo. Mbola nataony ka hoe fa magnano livraison domicile. Trop kone, vraiment trop fa tsy haiko karakory suite après aux amener tsy haiko karakory suite ni. Faut vraiment choquer izy, vasira izy. Raha magnano zegny. Zay mbelako andre fa Claude. Efa tosy mifanafody. Magnano problème ampieviko igny za io. Je sais vraiment tratran'ny grippe matetiky na tsy mazaka toetrandra. Vraiment raha magnano zegny. Fa mety hoavy za interview na tsy haiko na oviana le raha. E arignesan'andre azy hoe karakory, arignesan'andre azy. Za fa nirefuse zegny, refuseko. Fa mais bon, ndo basa ataoko le raha, de tavan'andre azy. Fa tsy haiko hoe oviana izy fa nganana andefa misazy aminazy avy preo amin'ny fotoana andeha hanaovagna azy. Raha magnano zegny. Ale bye de partagena andre amizay vidéo ty amizay hitan'le tsy nahita le tagnatin'ny compte ty. Ka za manao de bisous daholo. Ciao.